ជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនទាំងគ្នាស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូឃ្លីបថ្មី។ឥឡូវខ្ញុំមានគន្លឹះមួយក៏ដូចជាចំណេះដឹងមួយចែកជូនដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាទាក់ទងទៅនឹងការដំឡើង driver machine print នៅលើ Wi-Fi ។អញ្ចឹងដោយឡែកថ្ងៃនេះខ្ញុំដំឡើងកម្មវិធីsorry driver របស់ option 804A sorry 804A អញ្ចឹងវិធីហ្នឹងគឺវាស្ដៀងគ្នាទេសម្រាប់ម៉ាស៊ីន print ដែលមាន wifi គឺស្ដៀងគ្នាទេអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំមាននេះ sorry ខ្ញុំបើកនេះខ្ញុំបើក Photoshop ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលអញ្ចឹងដំបូងឡើយសម្រាប់បងប្អូនដែលឆ្ងល់ថាហេតុអីបើវាអត់មាន option ច្រើនឲ្យរើសអញ្ចឹងណាម៉ាស៊ីន print ឥឡូវខ្ញុំចុច print ចេះខ្ញុំចុច print អញ្ចឹងមកខ្ញុំរើសប្រភេទម៉ាស៊ីន print របស់ខ្ញុំនេះ 804A អញ្ចឹងណាដោយសារតែវា set wifi ស្រេចអញ្ចឹងទៅខ្ញុំឈូស window ស្អាតអញ្ចឹងទៅវា load មកវិញវាអត់មានអា component របស់ម៉ាស៊ីន option 804A ទេយើងចាំបាច់ត្រូវតែដំឡើងយើងចាំបាច់ត្រូវតែដំឡើងអា driver នឹងឲ្យវា full មកបានយើងមាន option ពេញលេញនៅក្នុងការ print ក៏ដូចជាធ្វើការផ្ដិតរូបផ្សេងផ្សេងឲ្យមានកន្លែងរើសដែលអាចផ្ដិតបានស្អាតហើយមានជម្រើសច្រើនឲ្យយើងរើសអញ្ចឹងដោយឡែកនៅក្នុងនេះគឺខ្ញុំអត់ទាន់បានដំឡើងទេអ្នកនរគ្នាគឺខ្ញុំអត់ទាន់បានដំឡើងទេអ្នកនរគ្នាមើល option វាទីចូលមក layout ឃើញទេអញ្ចឹងនេះ paper glossy នេះធម្មតាវាមានពេញអ្នកនរគ្នាជាមួយខ្ញុំដំឡើងរួចខ្ញុំឲ្យអ្នកនរគ្នាមើលថា full លក្ខណៈវាមុនដំឡើង driver និងក្រោយដំឡើង driver វាខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចអូខេអញ្ចឹងអានេះមុនដំឡើង driver នឹងគឺវាមាន option តែប៉ុណ្ណឹងទេវារើសតែក្រដាស់តិចតួចក្ដេផ្ដេកបិឈោតិចតួចទេណាហើយនៅក្នុងនេះគឺវាមានរើសនេះបន្តិចប៉ុណ្ណឹងឯងហើយវាអត់មាន option ច្រើនទេអញ្ចឹងខ្ញុំទៅដំឡើង driver ទាំងអស់គ្នាអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹង driver របស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំទុកនៅលើ drive C របស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំនេះដាក់នៅលើ printer driver នេះ printer driver អញ្ចឹងនេះ driver របស់ 804A អញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការ click វាមកស្ដាំលើវាខ្ញុំធ្វើការ run បង run មកអេអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការ run មកហើយខ្ញុំចុចយកពាក្យថា agree អញ្ចឹង agree ហ្នឹងខ្ញុំទាញមកនេះអ្នកទាំងគ្នាអាចអានទៅបើសិនជាអ្នកទាំងគ្នាជាអង់គ្លេសខ្លាំងអ្នកទាំងគ្នាអាចអានទៅអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំចុចយកពាក្យថា install នេះអ្នកទាំងគ្នាមើល mode នេះ 804A នេះ 804A option 804A អញ្ចឹងបញ្ជាក់អ្នកទាំងគ្នាបន្តិចបើសិនជាអ្នកទាំងគ្នាអត់ដំឡើង driver ទេទៅពេលដែលអ្នកទាំងគ្នា print វាអត់មានណាកន្លែងរើសអីច្រើនទេហើយយើងជាទូទៅយើងបើយើងផ្ដិតរូបគឺយើងផ្ដិតលក្ខណៈថាយើងត្រូវការ option ច្រើនដូចជា paper glossy យើងរើសយក high យើងរើស high quality ជាដើមអញ្ចឹងណាហើយប្រភេទក្រដាសអីគេក្រើមរលោងអីយើងមាន option ច្រើនសម្រាប់រើសហើយសម្រាប់ឯកសារធម្មតាយើងរើសយកទំហំប៉ុណ្ណាយើងយក A4 យើងយក letter គឺវាមាននឹងទាំងអស់អូខេអញ្ចឹងអូខេអ្នកទាំងគ្នាដល់ចំណុចនេះហើយបើសិនជាអ្នកទាំងគ្នាបើសិនជាអ្នកទាំងគ្នាជាអ្នកដែលជាអ្នកដែលនេះណាអ្នកទាំងគ្នាអ្នកទាំងគ្នាដែលប្រើជាមួយនឹង USB អ្នកទាំងគ្នាអាចយក USB បើន័យថាប្រើដោតភ្ជាប់ជាមួយនឹងខ្សែនេះខ្សែនេះនេះអាសញ្ញាដោតចូលម៉ាស៊ីននេះហើយមួយទៀតគឺតាមរយៈ Wi-Fi ឬក៏ Ethernet network connection Ethernet ហ្នឹងមានន័យថាលក្ខណៈប្រើខ្សែ network ហើយ Wi-Fi លក្ខណៈយើងដឹងហើយ Wi-Fi ខ្ញុំបាច់ពន្យល់ច្រើនទេអូខេអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាអាចចុចយកពាក្យថា Wi-Fi នេះដោយសារតែខ្ញុំដំឡើងនៅក្នុង local network អញ្ចឹងខ្ញុំអត់បានដោតខ្សែទេគឺខ្ញុំប្រើលក្ខណៈ network ដោយសារ network វាស្រួលយើងអត់ចាំបាច់ដោតខ្សែញាយញាយហើយកុំព្យូទ័រយើងនៅឆ្ងាយប៉ុណ្ណាក៏យើងអាច print បានដែរឲ្យតែនៅក្នុង
internet tầm mùi khăn local tầm mùi ok khăn đồng bàn này wifi dưỡng bố thô là một tia dưỡng miền wifi đã wifi đôi đôi kia tầng ai chẳng giờ vì ai đã vì ai print bàn đôi kia ok chẳng nhầm chơi donate mà và tôi mong nhận tóc này khi đã thành yes first time startup chẳng bật sân chí nhận tóc này đã tập đồng bố nhận tóc này ai chơi yes mà hay bật sân chí nhận tóc này thlop set up driver hay nhận tóc này ai connect tầm sân print tầm đó nhận tóc này vô vô nâu vậy ok anh ấy dừng vô yes first time startup của bạn dừng vô nâu của bạn ok chẳng nhận tóc này nhầm vô nhầm vô này nhầm vô first start first time start up set up sorry set up ok nịch mà chẳng cái này dừng vô continue set up using this software access ok nè tao khi này vô này mà vô cái này anh ấy use printer control panel use print anh ấy tao này ai mở message về bán USB cable mà này tha dương ở đầm lang chụp mũi nó ngỏ xài cái này dương đầm lang đọc lại như thế dương tao đọc xài hay mũi tiết use printer control panel cái tha pra printer control panel đòi cả bình chỗ network setting ok hay mũi tiết nó cứ select option if network device router access point ane ban nei tha nea tok khnia ai select prophet internet ban nei tok khnia okay okay nea tok khnia nyom yo kadal use printer control panel okay nyom yo next chang nyom yo next tiet ma chang vie nang tveu ka loading hai okay chang kai ni nhôm tự chạy ở nhôm tự bạc mà xin xin ok nè tóc nè nhôm tự bạc mà xin xin hai viên phơ ca cho môi mà xin tóc mà nè tóc nè chạy nịch mà ok trong viên nâng cần nịch tao mà xin print này anh ấy đời xa tại dương dương cần nịch liệu nạ thà dương thlop set wifi cho môi nâng mà xin hai ok ok nè tóc nè nè vía vía chập bàn machine print bò dương hả chẳng dương chập vía chập bàn machine print chẳng hả dương ai nè mà dương ai select lưu vía sorry chăm phải chụp pram nè tí tiết vía chân ai phê phải chụp pram nè tí tiết vía nâng load áo ấy xa vía dứt đời xa ta nhóm mấy những cư nhóm bạc nhóm bạc tuần bàn bạc machine print chẳng vía vì cái bông từ sơ yếu mà xin bao giờ như thế na ok nè tao khi này bị chập bàn hết nè mà xin option bấm vài rồi bùn ấy mac address a bùn đâu vậy ham pel họ bấm mũi chật bấm mũi pel a anh nâng vì auto luôn về thế nè tao khi này vì auto luôn về thế chẳng nè tao khi này chạm bạch qua lại tràn thế nè tao khi này ai chơi tè mũi má lâu nhom tao đặt ở đặt chúng dùng phơ ca nè ok nè tắt liền để print máy để print chain màu và đói ok trong bên đây thang ca set up bao giờ cứ chụp chơi hỏi đọc lại đi cứ chụp chơi hỏi như tắt liền ở trong bài chơi chơi ra thế nội mà xin print nhóm bị chụp làm print chain màu hỏi ok trong ở nè tắt liền còn tự chơi finish máu chụp hai à vậy để nhóm trong ở nè tắt liền mơ ở chỗ bán nó cứ nè nó phải để nhóm đầm lang về rồi hái nhóm chỗ tao control panel nè đời xa tầm mà sinh dưỡng cứ về bấm bay rồi bùn e đôi khi nhiệt vận tải cả muốn cứ việc cần ô tô chân nhỏ bàn đầm lang driver bảo vía thì chân nè bay rồi bùn e network nè epson bay rồi bùn e network nâng mối tiết epson nè về local tầm mùi thì bóng bốn vận tải cửa tha bây giờ prà nè option về admin tràn thế
chẳng nhầm ai nè tạc nè mớ priệp thiệp khní bà xanh chì nè tạc nè print ok bà xanh chì nè tạc nè print vô bạp ní ok bây rồi bùn ế nè anh ấy bê đi dân tầm làng rồi nè tạc nè mớ bê đi dân tầm làng rồi chẳng cứ vi scroll mò nì vì miền option tràn ok nhé chẳng vì miền paper closey vì miền paper mode sorry absent photo mode paper hay vì miền crossy postcard postcard chứ hay plan paper ấy vì miền crop hay ní calling quality vì copy near bit the ball ok hay calling quality ní bớt xanh gì dương rơi vô paper crossy cứ vì miền là hồ option này pram này ok nhé chẳng quality option nó về ai load được pram ok ngay trên bàn đọc pram hay cầm rách bàn bảo viết cứ miền tràn hay nè đó nè nè nó phải đặt chân nằm lang máu cứ à e à sai vì nó cứ vì load ở sẽ lệch ban tràn mỏ vì miền miền trầm tại e four vì miền này ấy nhầm đại chứ ok nhớ ấy chân anh ấy đọc đọc pram này anh ấy đọc bài đọc bài hay bản thân chỉ biết thêm nữa từ bộ để cho mặt bàn sệt vĩnh cứ vì ở này thế cứ vì ở miền liệu nào mùi thà vì full thế cứ vì vì ở miền cái này ở dương sơn lại ở miền chấm rơi tràn này nè tạc này ok chẳng cái này nhom bây giờ nè tạc này ta phần năng thế bị bị ở set up hay nâng áp tháp giao như cả đầm lang trai và vô vị chẳng ở sầm rạp bong bồn mùi chấm nôn đây có miền bánh ha chỉ mùi nâng cả print nâng với ở miền full option nè tạc này ai thì cả đầm lang vị bán ok chúng vì lệ nạp bị xe viên này tiết này cứ vì ai thực cả ở vì miền à cầm thì scan này sai chẳng bay rồi buôn ấy vì miền vì ai scan bán ai xa môi trường luôn ấy vì ai scan bán xong rập nhẹ pra prak nông office ấy ai scan bán ok chẳng nó không video này nhầm xong mình chọc tài bản năng nhiệt ạc này ở sân khâm thà bánh hà môi trường luôn tiêu tông chạy cái tế xong lên tiêu tông tên năng karam khane dia da jeung ot mien studio tram trau samrab mongri ne tok khnie ning vi mien samleng kong vi mien samleng mon chbas samleng rom khan injang sangkham da ne tok khnie ach chrai hai phchiem meur ka damlang bos nyom muoy muoy teu injang vi mien option na knong ka damlang ne vi mien option sem sem khnie injang ne tok khnie ach svaeng yol hai rin pi vi teu ok injang ne tok khnie nang ach damlang ban doy khluon aing hai ok, chẳng video này nhằm xong mình chụp tại phần nắng chụp video cái bye bye.